Hello, good evening all. So welcome back again to my channel Tiprasa Mithun. Haino hai, fai kaham yakfaro ani Tiprasa Mithun channel o. Ang tabuk Agartala to Simla thangtongo by Delhi. Ang Agartala to Delhi by flight thangnai ta Delhi siming kai Lakshmi holiday Volvo night super sleepers bus ang amo bakat thangnai. Ingkai norok nai tongdi amo baksa ani channel o kurungoi tongdi tung phurunggono tongnai tai ani je sofar tinini sofar ang norok phurunggono tongnai bad norok baksa kok salawino koklam salino thangnai specialist Delhi to Simla ni adane nai thok jaga tong thok jaga amorona norok phurunggono thangnai ani channel ro norok tapse jarti subscribe khlai ko kai please norok subscribe khlai di tai bell icon sine ne bagoi tapok di jatorono hambai je amo baksa kurungoi tongnai joto ani payap song Tiprasa takuk tai bukok jatorono bye bye tai kurungoi channel baksa kurungoi tongnai thang tongnai ang tabuk Agartala Maharaja Bir Bikram International Airport to kai oroni sini ang Delhi to Simla bypass. Bye bye. Snai toni jotono tai specially jotono kaham purung kang de hai na hai malai nai kita jora ni bising ko. Bye bye.